Every week is a new TV show, right? So composers have to write music even faster for television. อันนี้พอเป็นหนังทีวีเนี่ยอย่างซีรีส์อย่างฟรินช์อย่างอะไรอย่างนี้ที่อาจารย์เล่นยิ่งต้องเร็วนะเพราะนั้นทุกอาทิตย์ต้องฉายแปลว่าทุกอาทิตย์ต้องแต่งมันเร็วมาก Did they watch the TV show Lost? Was that popular here? Yeah. Lost. You know the TV show Lost? Remember? Yeah. Lost. Yeah. Well, I worked on Lost. Michael, the composer, is named Michael Giacchino. Italian. Giacchino. For 7 years. The show went on for 7 years. Every week had to have a new episode. And so he has to do a lot of writing. You have to have a break because after one season, right? Right, yes, of course. Yes, it did. He wasn't every single year. It wasn't 52 weeks. But yeah, when it was going on, he had to produce music every week. Now, because there is so much time push in Hollywood, the composers hire orchestrators to orchestrate their music. ก็เนื่องจากอย่างที่อธิบายไปนะครับว่าทุกอย่างมันเร่งไปหมดเลยทุกอย่างนะเวลาน้อยมากวิธีการที่เขาแก้ปัญหาในฮอลลีวูดก็คือต้องจ้างออร์เคสเตรเตอร์นักแต่งเพลงจะจ้างออร์เคสเตรเตอร์เพื่อจะทำให้ทุกอย่างผ่านเขียนไปเสร็จปุ๊บ2 บรรทัดเป็นเปียโนแล้วออร์เคสเตรเตอร์ไปทำต่อ Composers and the orchestrators work like a team together. Sometimes they work for years together, so they get to know each other, like a marriage. ก็อาจารย์ไม่ได้ไปแต่งงานกับเขาจริงๆนะครับแต่ว่าการทำงานอย่างนี้ก็มันเหมือนกับการแต่งงานเพราะว่านักแต่งเพลงกับออเคสเตรเตอร์ต้องเป็นทีมกันมากๆเพราะว่าเวลามันน้อยอย่างที่ทราบนะฮะเรานึกถึง Lost นะฮะซีรีส์อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำงานเป็นทีมเพราะไม่งั้นงานไม่เสร็จไม่ดีด้วย Now, sometimes the composer will give a sketch. They'll write the music in a sketch format. You can explain what sketches is like I think it's simple form. Yeah, in Thai we use the same expression. Yeah. Okay, sketch. Simple form. So this is a sketch by John Williams. Okay, it's a sketch. So ก็อันนี้เป็นร่างนะฮะเป็นสเก็ตของจอห์นวิลเลียมตอนที่ทำนะครับโยดาธีมนะฮะธีมของโยดาใน Star Wars นะฮะ The brass, this is the brass part right here. Horns, trombones, and tuba. So that's the brass. Strings are down here. And you see, he makes notations here. Violas, cello, contrabass. So it's a sketch. He writes it that way to make it fast for him in his mind. ก็จอห์นวิลเลียมส์ก็ใช้วิธีนี้เพราะว่าถ้าเกิดต้องเขียนออร์เคสตราทั้งวงขึ้นมาเวลาไม่ทันนะครับแบบนี้จะเร็วกว่านะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่ามันมีกลุ่มเครื่องดนตรีต่างๆและเขียนเครื่องดนตรีมาค่อนข้างจะละเอียดนิดหนึ่งอะไรนะครับค่อนข้างจะเห็นภาพ And then he gives a sketch like this to the orchestrator to fill out. ก็อันนี้ก็ส่งไปให้ออร์เคสเตรเตอร์ต่อเพื่อจะทำให้เสร็จนะฮะ Now sometimes it's a bigger sketch. This is from the movie Priest. Anybody know Priest? Scary. Priest. I did some orchestration on this movie, Priest. Okay. This is what he sent me, Christopher Young. You know composer Chris Young? Yes. A lot of horror movies. I know Thai people like ghost movies, right? That's what I can tell them. Ghost movies. Are there ghosts here? I hope not. No. Okay. So, I think so. All right. Perfect. Thank you. Thank you. Anyway, so this is the sketch. You see here is the celeste and the harp. Celeste and harp. See, they have 4 notes. They pick 4 notes. You know, it's kind of improvisation. They pick any 4 notes they want to play in that space. It's like jazz in a way, isn't it? But it's jazz with a small set of notes, only 4 notes to play. So this is celeste and harp. This is the strings. Violin 1, violin 2, viola, cello, bass. Do you see this marking?
What's that marking? Anybody know? Ask them. They can say. Ask them. They ask them. Ask them. Do they know? มันมีเครื่องหมายอยู่เนาะเครื่องหมายอะไรเลยอาจารย์ก็ถามครับoctave เนาะ octave sign Octave. That's right. It's an octave. So the second violins play an octave higher. Okay. So look at that. Isn't that funny? The second violins play higher than the first violins. Unusual, isn't it? Right? Usually first violins and then second violins. So this is the violins, second violins. Here's cello, and here's the bass. So this is a sketch, but it's a bigger sketch than the John Williams sketch, isn't it? But you see, there's no dynamics, right? No forte, no mezzo forte, no slurs. A lot of information is missing that has to be filled in by the orchestrator. Now, Hollywood is Los Angeles, right? Hollywood, where the movies come from. So, when you hear the word Hollywood sound, what does that mean? What does that mean, really? If somebody says Hollywood sound, somebody says Vienna strings, Hollywood sound, right? You know, Giga Studio, Hollywood sound strings. What does that mean? When somebody says, check out this library, it's got the Hollywood sound. Well, what it really means is it's a big American orchestra sound, right? Now, many orchestras all over the world can play that sound now. So it really depends. If you say something like it's Hollywood, it depends on when it is from Hollywood. ก็อาจารย์พูดถึงมันมีคำถามอยู่เรื่อยๆนะฮะเวลาเราหรือปัจจุบันนี้เราจะไปซื้อไอ้ sample library ที่มันมาใช้ทำงานอะไรนี้เราจะเจออยู่ว่าอันนี้มันมีเสียงแบบใหญ่เสียงใหญ่แบบฮอลลีวูดมันหมายความว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มันมีไอ้คำเนี้ยมันหมายถึงเสียงแบบอเมริกันที่เป็นวงออเคสตราวงดุริยางค์แบบอเมริกันสมัยใหม่แต่มันก็มีปัญหาที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าเสียงแบบฮอลลีวูดซาวด์เนี่ยอาจจะต้องถามด้วยว่าฮอลลีวูดสมัยไหนอันนี้ก็เก็บไปคิดก่อนนะครับ So let's talk a little bit about the history of Hollywood music. Okay? So the earliest movie writing was from European Romantic tradition. Do you know what that is? Like Wagner, Richard Strauss, Bruckner, opera. Music came from opera. So some of the early composers for the movies, people like Max Steiner, Korngold, Alfred Newman. That's early. ก็อาจารย์พูดถึงซาวด์แบบฮอลลีวูดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นแบบแรกของเสียงของดนตรีฮอลลีวูดในช่วงต้นนะครับซึ่งเป็นดนตรีที่ได้รับอิทธิพลมาจากดนตรีโรแมนติกแบบยุโรเปียนอาจารย์พูดถึงวากเนอร์พูดถึงคัสตรอฟพูดถึงบุคเนอร์นะครับซึ่งนั่นเป็นครูบาอาจารย์รุ่นศตวรรษที่ 19 นะครับแล้วเขียนซิมโฟนีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คนที่เขียนเพลงในฮอลลีวูดที่มีเสียงแบบนั้นแบบวากเนอร์แบบแบร์รี่แบบอะไรก็จะมีอยู่ 3-4 คนที่อาจารย์ยกตัวอย่างเช่นแม็กซ์สไตเนอร์ซึ่งเขียนก่อนวิลวินนะฮะอัลเฟรด เนแมนแล้วก็มีเอริช วอนโกเนี่ยนะครับ In 1950s, jazz became a big part of Hollywood sound. Right? Jazz, American jazz, started being everyone played jazz. Jazz is so popular, right? The 40s and the 50s. Charlie Parker, Miles Davis, Duke Ellington, Count Basie. You know those names, right? They're the old classic jazz. Louis Armstrong, right? The old jazz players. So the composers, they love jazz too, right? The film composers loved the jazz as much as people did. So they started to bring jazz music into the movies. People like Elmer Bernstein, Man with the Golden Arm. I don't think you probably ever saw, but it's a very, very good movie. It's about drugs and people taking too many drugs. Very nice. To take drugs? No. Alex North, Streetcar Named Desire. Very good old movie. So they brought jazz into the movies. ก็อันนี้เป็นอีกยุคหนึ่งที่เปลี่ยนนะฮะซาวด์แบบฮอลลีวูดก็คือกลายเป็นยุคที่แจ๊สเขามีบทบาทในเสียงแบบฮอลลีวูดมากขึ้นนะครับก็
นักอาจารย์เล่าว่านักแต่งเพลงในยุคนั้นก็หลายๆคนก็ชอบแจ๊สพอๆกับประชาชนทั่วๆไปคนดูทั่วๆไปซึ่งแจ๊สเป็นที่นิยมมากในช่วง 50 นะฮะช่วงยุค 50 แล้วก็มีนักแต่งเพลงที่สำคัญคือเอลเมอร์ เบิร์นสไตน์นะครับแล้วก็อเล็กซ์ นอตซึ่งเอลเมอร์ เบิร์นสไตน์เขียนเพลงให้กับเรื่องเนี่ย The Man with the Golden Arm ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนักมือกลองนะครับมือกลองเล่นโดยแฟรงซิโนตรานะฮะแล้วก็เป็นมือกลองที่ติดยาแล้วก็จะมีการอินโทรไวส์กับแจ๊สอยู่อีกเรื่องหนึ่งคือสื่อพันธุ์แต่งโดยอเล็กซ์ นอต Now, besides jazz, also contemporary 20th century music started coming into Hollywood. Composers Bartok, Holst. What did Holst write? The piece, Gustav Holst. Stravinsky. Carl Orff. What did he write, Carl Orff? Romina Burana. Do you know that music? You play it with the orchestra? The orchestra. Do you play the trombone? No. Just watch. That's very good music. Been used in a lot of movies. So that music also became part of Hollywood. Composers like Bernard Herrmann, Psycho. Does anybody know Psycho? We're going to listen to some of Psycho today. And Jerry Goldsmith, Planet of the Apes. Is that? That is the original one. The original one. By the way, will you tell them that first? Okay. And then there's a new Planet of the Apes movie. Have you heard of that? Do you know about the new one? I played on that just a month ago. We recorded that one. It's not out yet. Theaters right now? Yeah. Okay, it just opened. Yeah. It was the premiere in Los Angeles a couple of days ago. Called the big, was it the Rise? Rise of the Planet of the Apes. Is it the Rise? I don't know. No, It's Dawn. Dawn of the Planet of the Apes. Dawn. It's good. Scary. And then pop music also became part of Hollywood. Pop styles. Henry Mancini, Days of Wine and Roses, that song, we play that jazz, right? Jazz song, standard. That's from a movie. Burt Bacharach, Butch Cassidy, Raindrops Keep Falling on My Head. It's in that movie. ก็อาจารย์พูดถึงว่าอีกสไตล์หนึ่งถัดจากแจ๊สแล้วมีดนตรีสมัยดนตรีศตวรรษที่ 20 แล้วการต่อมาก็เป็นแบบท็อปสไตล์ซึ่งโดดเด่นมากในงานของ Henry Mancini นะครับซึ่งหลายๆเพลงเรารู้จักของ Henry Mancini แล้วถือว่าเบิร์ดครั้งที่อาจารย์พูดถึงเป็นร้อง Falling on My Head เมื่อสักครู่นี้นี่เป็นพวกสำเนียงแบบท็อปที่เข้ามาอยู่ในภาพยนตร์ Yeah, in the 70s and the 80s, 1970s and 80s, a lot of symphonic writing started being done in the movies again, largely because of John Williams. We all know John Williams, right? John Williams, he wrote Star Wars and Raiders and E.T. and all those big movies, 1941, all those wonderful movies that he wrote, all the Star Wars series. So very, very popular, very, very big. And so that got a lot of interest in the orchestra music. Now, the music is more basic harmony and melody, with more emphasis on percussion and rhythm. Now that's the style. We see minimalism. Minimalism, this word, that means rhythm music, music of rhythm, pulse. Like a heartbeat, pulse, boom, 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 boom. That kind of a thing. So that's minimalism uses that. It's rhythm, pulse on top of each other, going. This is Terry Riley, these people. But we hear it on Zimmer, Inception. That score is very much in that style. Done. Matrix, very popular. That's that style of music. ก็อันนี้เป็นฮอลลีวูดซาวด์แบบที่2นะครับที่เริ่มเรียกว่าเป็นสไตล์ใหญ่อันหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาตอนช่วง 70-80 นะครับเพราะว่ามันมีการกลับมาของวงออร์เคสตรานะครับโดยเฉพาะในงานของจอห์นวิลเลียมส์นะครับซึ่งหลายๆเรื่องเรารู้จักจอห์นวิลเลียมส์อยู่แล้วนะครับเรื่องของ Star Wars จอร์จและอื่นๆที่แกเป็นคนแต่งนะฮะตอนนี้ลักษณะของจอห์นวิลเลียมส์เนี่ยก็กลายเป็นเปลี่ยนเทรนด์ขึ้นมามีออร์เคสตราโผล่ขึ้นมาแล้วเทรนด์ที่มันกำลัง
ที่โผล่ขึ้นมาหลังจากนั้นก็ทำเป็นเทรนด์ที่ว่าด้วยเรื่องฮาร์โมนีหรือสิ่งประสานต่างๆค่อยๆง่ายลงนะครับแล้วก็ซิมเปิลมากขึ้นนะครับแต่ไปสนใจที่จังหวะนะครับไปสนใจที่จังหวะแทนในขณะเดียวกันก็เกิดมีการใช้สไตล์แบบมินิมอลิสต์คือใช้มันอธิบายเยอะนะฮะมินิมอลิสต์แต่ว่าน้อยๆแล้วกันแล้วก็ไปโฟกัสหรือว่าไปสนใจที่จังหวะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งจะที่คนจากเทอร์รี่และเลซีไฟส์คือคลาสนี่คือครับหนังที่มีลักษณะเป็นมินิมอลิสต์ก็อย่างเช่น Inception กับ Matrix ต่างๆ Hollywood sound used to have a lot of vibrato in the strings. That's an old style. Now it's not as much style. ก็แต่ก่อนนะครับเสียงแบบฮอลลีวูดหมายถึงจะใช้วิบราโตเยอะๆในสตริงนะครับซึ่งเป็นลักษณะแบบที่ผมว่าย้อนกลับไปดูกรวิตาวินหรืออะไรหนังเก่าๆจะเจอว่าเสียงเป็นแบบนั้นนะฮะฟิลวิบราโตเยอะๆปัจจุบันลดลง Now harmonically the music nowadays is not as complex as it used to be. They used to have more things like altered dominant seventh chords and chord extensions, major sevenths and minor fives, plus 11 flat 13 chords, jazz chords. For those of you who are studying, chords like that, jazz, extended harmonies. We don't hear that so much anymore. It's more romantic now. It's a little simpler styles in Hollywood movies, at least, simpler styles. ก็ใน More inside. Yeah. More inside. You know what I mean by that? They know expression. Well, outside is the avant-garde. Inside, more tradition. It's more subtle, yeah. ก็ในยุคก่อนนะฮะตั้งแต่ปี 30 ถึง 60 เนี่ยลักษณะของดนตรีโดยเฉพาะในแง่ของเสียงประสานของดนตรีฮอลลีวูดเนี่ยจะซับซ้อนจะบอกว่าซับซ้อนหรือเปล่าไม่ถูกแต่ว่ามันคอร์ดจะแน่นกว่าตอนนี้แล้วใช้เสียงประสานที่ค่อนข้างจะซับซ้อนกว่าในภาพยนตร์ฮอลลีวูดปัจจุบันจะทำให้ทุกอย่างจะดูเหมือนง่ายลงนะครับในแง่หนึ่งอาจารย์ก็พูดถึงว่าดนตรีประกอบภาพยนตร์ของฮอลลีวูดปัจจุบันจะสนใจที่ความรู้สึกข้างในมากกว่าคือไม่ให้มันไม่เวอร์มากอะไรอย่างเงี้ยนะไอเดียของมันคือไม่โอเวอร์มากแต่ในสมัยก่อนเนี่ยจะพูดออกมาเยอะกว่าดนตรีก็จะแบบว่าแสดงอารมณ์อะไรเยอะๆอะไรนะตอนนี้จะน้อยลงให้คำว่าอินไซด์ So it's simpler melodies than we used to have. Smaller intervals. ก็ใช้ทำนองที่ง่ายลงจริงๆเราเปิดหนังทั้งสองเรื่องเดี๋ยวก็เจอปัจจุบันทำนองจะมีลักษณะเป็นไดอะโทนิกมากขึ้นนะครับบางทีฟังง่ายหรือทำนองจะสั้นๆไม่เยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อตอนสักยุค 50 ทำนองจะยาวมากแล้วก็ซับซ้อนกว่าตอนนี้ And trends always change. Right now it's this way. Maybe in the future it will change again. Now, what tools does an orchestrator and composer need to have, really? พูดถึงเรื่องเครื่องมือนะครับว่าเราต้องใช้อะไรบ้างเนาะเป็นคอนสเตรเตอร์หรือจะเป็นคอมโพเซอร์ First, let me ask you this: how many composers in the room? How many people are composers? Okay. What is everybody else? They all perform. Are they mostly performers? Mostly players? Mostly players. They don't want to compose. You're not really good to say that. Yeah. That's okay. You can always be composer. Everybody should be composer. Everybody should write their own music nowadays. We don't need composer like this and everybody else. No. Everybody can be composers. Everybody should have something to say. So, what do you need if you want to be a composer? You want to be a good musician, really, in a sense. But what do you need if you want to be a composer for orchestra? Doesn't matter. Thailand, Cambodia, America, doesn't matter. You need to know the instruments. You need a knowledge of the orchestral instruments, right? Now, you need to know the ranges, the strengths and weaknesses, and how they blend with other instruments. You understand? My book covers that. Many books cover that.
That's a basic orchestration book, instrumentation. You know, how many strings does a violin have? How many? I know you know. 4. What's the low note of the violin? What's the string on the bottom of the violin? G. Right. What's the low note on bassoon? B flat. You know. What's the low note on clarinet? E. So you need to know those things. You need to study those things. You should have a good knowledge, a good familiarity is a big word, but you should know the orchestral music. You should know some of Mozart, some of Beethoven, some of Stravinsky. You should listen to that music. แต่พูดถึงว่าอันแรกอาจารย์พูดถึงว่าเราต้องรู้เครื่องดนตรีก่อนนะครับก็มีเรื่อง range เรื่องจุดแข็งจุดอ่อนของเครื่องดนตรีนั้นๆนะแล้วก็เสียงของเครื่องดนตรีนั้นจะผสมกับเครื่องดนตรีอื่นๆแล้วออกมาเป็นอย่างไรนั่นคือสิ่งที่ควรจะต้องรู้ถ้าจะเป็น orchestrator อันที่สองก็คือน่าจะมีความรู้หรือว่ารู้จักเพลงของครูบาอาจารย์อย่างที่มีโมซาร์ทเบลเซนลดเลยถึงสตรอมกี้และคนอื่น Now let me say something about that. If let's see, what do you play? Piano. You play jazz? No. Classical. Okay, so you know Mozart, Bach, Beethoven. Okay. What do you play? Yeah. Jazz or classical? Classical. Who plays jazz? I know you play. Okay, you play. So you play jazz. What do you play jazz? What? Which? Trumpet? Trumpet. Okay, right. So you know how Miles Davis, right? Does he play trumpet? Of course, right? You know Miles Davis. Freddie Hubbard. Right, of course. You know Louis Armstrong.